Jadi, ureuëng-ureuëng Arab nyan kreueh, tapi Rasulullah pertama sekali geuajarkan tentang ilmu tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka putra ilmu yang wajib, sebahagian daripada barang yang wajib di atasnya seseorang muslim sesudah balignya dan Islamnya, bahwa belajar ia akan kalimat syahadat, tauhid lé phon. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan pahami makna. Iktikeuet 70, iktikeuet 50 nyan beujeuet keu tauhid. Beutaturi Allah. Apalagi inoe cukup le ka pemahaman-pemahaman yang sesat yang trok. Ha? Ya. Macam kainoe, na nyang peugah Allah di langét. Peutahé ureuëng u langét na, meurumpok-rumpok ngon Allah. Ya, mantap nyan na. Na nyang peugah Allah idéh, bak Ka'bah idéh, i timu, i barat. Nyan karena dasar hana muphom tauhid. Na nyang peugah Allah bak ureuëng, nyan pih ka saleb buta, nyan pih cukup jai ka. Na peureulée kalon Allah, kalon lôn bak keuh. Na takalon nyan deuh ju Allah inan bak gobnyan. Ha. Nyan pih saleb buta pih ka berkembang. Nyan mandum-mandum menyesatkan, mengkufurkan laén. Maka peureulée benteng bagi geutanyoe. Ilmu tauhid lé phon. Wa laisa yajibu alaihi ahkamuhuma. Dan tidak wajib di atasnya oleh hukum-hukum keduanya dengan dalil-dalil, tetapi memandanglah bahwa beriktikad demikian daripada hana ragu, wa syakkin, nazid, hana keraguan. Nyoe pendapat Imam Ghazali yang geubolehkan taklid di gobnyan. Nah, tetapi pendapat yang kuat dalam mazhab Syafi'i, dalam pendapat lam tauhid geutanyoe nyan, kata Imam As-Sanusi bahwa beujeuet dalil-dalil meukuat iman. Nah, tanyoe taseumbahyang nyoe beumeuho soe Allah nyan. Nah, nyoe hana meusoe lom soe Allah, ka tadeungoe-deungoe geuyue hadap u keudeh u tim u barat ka keu u barat. Nyang na ureuëng peugah singoh u barôh ka keu u barôh, na u tunong u tunong, ka jih seumeujid ka sigoe taho inoe. Ha? Hôi peugah aja. Kemudian lagée nyan, hakadza kana yaf'alu, sedemikian geukeureuja lé Rasulullah sallam, geupeubuet lé Nabi dengan siman yang Islam ia daripada ajlafil Arab, daripada ureuëng-ureuëng yang Arab yang kasar-kasar. Jadi Rasulullah cukup kreueh-kreueh ureuëng Arab, ha? Kasar tabiat ureuëng Arab, asyidda'u 'alal kufar, sebenarnya ureuëng Arab nyang ureuëng kafé nyan brat that. Lom sahabat-sahabat Rasul. Al-Arabu asyaddu kufran wa nifaqa. Jadi, ureuëng-ureuëng Arab nyan kreueh, tapi Rasulullah pertama sekali geuajarkan tentang ilmu tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian ka lheueh na, itu ka lheueh syahadah jameun je. Na syahadah jameun? Hana. Taikot-ikot ju. Ka lheueh tasyahadah jameun. Mandum. Peue kaseb inan. Kemudian sesudah demikian, yashtaghilu bita'allumi. Berbimbang ia dengan belajar sesuatu yang terjadi seseorang, yang sesuatu di atasnya seseorang daripada perintah Allah, sembahyang lé nyang pokok. Nyang payah meurunoe cara sembahyang, cara bersuci daripada sembahyang. Bék sembahyang ka 10 thon, oh, luwa sabe. Sembahyang ka 10 thon, jaroe deuh sabe watée takbir. Ha? Sembahyang ka 10 thon, gaki meugantung sabe watée sujud. Kainan nyang meumasalah sabe. Ha. Umrah na padum goe ka watée tawaf, oh, luwa. Ha. Nyang hana tapeulajari ata nyan bahaya. Ulôn ureuëng-ureuëng jak haji dan umrah. Maka peureulée belajar nyan, taharah nyan. Ha? Beuet na sabe teuh seumayang lam drom nyang hana troh ie dua kulah. Ha? Ha. Teuh seumayang lam drom ie hana troh dua kulah na. Ladôm geuteuh seumayang ateueh kran watée geurah ka ngon ie nyang ka mustakmal. Maka habéh-habéh belajar. Beuna lam dayah 4 thon. Nah, meuhana lam dayah 4 thon, nyoe ka jeuet jak tiep-tiep malam, beutroh 4 thon. Mah selesai. Padum thon seuleusai tajak belajar ilmu, Abiya? 4 thon. 4 thon berarti beuet siuroe simalam 3 goe. Nyan 4 thon, hana siwoe gampông. Nah, meunyoe tanyoe ka tuha di inoe, di Banjara. Nyang geuhitong ju 4 thon. Siuroe simalam 3 goe, hitong ju 4 thon baru seuleusai. Meunyoe hana, teutap han seuleusai. Nyan meunyoe di pesantren.